Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kahurangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay gabos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon. Simbahan na sinagal, dahil na kita pabayaan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kahurangan. Sararo kita sa satong pagbaklay,
Diyos, maray na hapon po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos, mabalos po, maluhod ang gabos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Second day novena to Saint Padre Pio. Saint Pio of Petrelcina, together with our Lord Jesus Christ, you were able to withstand the temptations of the devil. You suffered the beatings and the oppression of the demon of hell, who wanted to have you abandon your journey of holiness. We beg you to pray for us so that... Ay, o nga pala. Sorry. So, it's novena to the Sacred Heart of Jesus. Opening prayer. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart, and by your adorable lips I come to ask this favor. Mention your petitions. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt in darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother, you have entrusted me to her as her child, and our prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you, and fill it with the virtues that will make it pleasing, and all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus. Make our hearts like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors and my enterprises and all those who depend on me.
and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that because they remain faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy. In your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa mga bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtaumo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin, nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamiibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat for the gift of life of Louis Balueta, ni Yani Padilla and family. Pasasalamat ni Hana Pitero for 5th year wedding anniversary of Melissa and Jomare Sapico, ni Bello Sapico and family. Pasasalamat kan Tanchuling Hospital staff and family, kan Black Ram Builders Incorporated, kan Dream Builders and Tech Development Corporation, and ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Special na mga kahagadan for the success of bar takers by the Integrated Bar of the Philippines, Albay. To pass the bar exam of Aiza Miraflor ni Andrea Ranieses. To pass the LET exam 2025 ni Natalie S. Ubejas. Special na kahagadan ni Hana Pitero for USCIS petition approval nin sarong devotee. For Aryan Catholico Studies ni LV Benalia asin special na kahagadan ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ki Joseph ni Michelle Abiera,
ki Salome asin David, Cambaldo family, ki Mark Renan, kan Anyo Nuevo family, ki Abelina asin Rostico ni Sister Bernardita, OP, ki Jumeda ni Josephine Botine and family, ki Galen ni Arlene Lana Chavinia, ki Vicente, Cantanchuling Hospital staff and family, ki Rodolfo ni Marilu, ki Alfonso ni Gina Ariate and family, asin ki Clarita ni Brillen Malaga and family. Diyos maray na hapon po. Ngunya na primer biyernes kaining Setyembre, tatawan niya tuning onra ang mahal na puso ni Jesus. Magtirindog po. Good afternoon. Good afternoon to Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kaguranglan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa rong komunidad, ngunyan na primer biyernes, nagtataong ondra kita sa Sagrado Corazon de Jesus. Naghahagad nin grasya, asin kusog, tanganingan sa tuyang mga puso, maging siring kan puso,
kan sa tuyang kaguranan, pagkamuot na mayo nin kinikilingan, pagkamuot na mayong kondisyon. Ngunyan manaal daw sineselebrar niya to o kinokomemorar ang memorial ni Santa Teresa di Calcutta. Nagpapagirumdum sa tuyakan sa iyang dakulang pagkamuot sa mga duka. In fact, she founded this missionary of the poor na literally talagang nangataman, lalong-lalo na sa mga duka na igwanin mga hela na siguro maski parientes day kayang atamano. Alagad ining kongregasyon na ining pinundar, minukna ni Santa Teresa di Calcutta, sinda nangangataman sa mga duka. Sarong ekspresyon, siring kan pagkamuot kan Sagrado Corazon, kan sa tuyang kaguranan na si Jesu Cristo. Ngunyan man Biyernes, kaya idinudulot man niya tining Santa Misa sa pagtaong ondra ki Padre Pio, San Padre Pio. Magdulok man kita sa iyang tabang, asin intersesyon sa satuya po, mga pangangaipo. Ngunyan mga tugang, tanganing kita gabos na uyadigdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rubdomon, asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asin dorhon kita sa buhay na daing kasagparan. Amen. Mamibi kita. O Diyos nin mga kabagsikan, sa imo ang gabos na pinakamarhay, italanhok mo sa samong mga daghan, ang pagkamuot sa imo ngaran, asin warasan, na sa pag-uswag ning kabanalan, ang mga marhay na bagay samo sa imong patalubuon, asin sa maigot na pagbantay, ang mga pinatalubo sa imong atamanon, uli kay Jesu Kristo, kagurang na niya mo sa imong aki na kaiba mo ang nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kada Espiritu Santo, Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosa. Si Kristo iyo ang ladawan ng Diyos na dai nahihiling. Ang panganay sa gabos na linalang. Sa iya linalang ang gabos na bagay. Gabos sa langit asin gabos sa daga. Gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Tronos, dominasyones, soberaniyas, potestades, gabos linalang huli sa iya, asin para sa iya. Siya ang enot sa gabos na linalang. Sa iya nagdadanay ang gabos. Ang simbahan, iyo ang sa iyang hawak. Siya ang pamayo, siya ang kapinonan.
An enot na namundag, hali sa mga gadan. Tanganing sa gabos na bagay, siya an enot. Binuot ni Diyos na ang bilog na kapanoan, mapa sa iya. Huli sa iya asin para sa iya. Ang gabos makipag-ulian. Gabos sa langit asin gabos sa daga. An katuninongan nakamtan, sa bagsik kan sa iyang pagkagadan sa krus. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Madya maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Madya maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Maugmang pag-awitan ang kagurangnan. Kabugabos na banwaan. Sa dakulang kaugmaan siya paglingkudan. Dumulo kamo sa iya, nag-aawit nin maugma. Madya maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Ang Diyos iyo ang satong kagurangnan. Siya ang satuyang kaglalang, sa diri niya kita. Kitaan sa iyang banwaan, banwaan na sa iyang inaataman. Madya maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Laog kamo sa iyang mga pintuan, daraan pasalamat. Dumuman sa iyang mga patyo, daraan pag-umaw. Pasalamatan siya asin umawon ang sa iyang ngaran. Madya maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Marahayon ang satong kagurangnan. Ang sa iyang karahayan daing katapusan. Ang sa iyang pagkaherak, itatao sa gabos na kapag-arakian. Madya maugmang maatubang kita sa kagurangnan. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Sabi mo, O Diyos nagdadamog ako sa mga katangaman mo. Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi ang mga Pariseo kay Jesus, ang mga disipulo ni Juan, danay na nag-aayuno asin nagpapamibig. Siring man ang mga disipulos kan mga Pariseo. Alagad, ang sa imong mga disipulos yaon sa mga karakanan asin irinuman. Si Jesus, nagsimbag sa inda, makakapag-ayuno daw ang mga katuod kang nobyo, mantang dai patapos ang kasal. Maabutan na daw na ang nobyo mahali, saal daw na iyan sinda mag-aayuno. Asin isinugpon ining minasunod, da inin minatagubhang nin bagong tela sa daan na gubing. Ulita, natabas lamang ang bagong tela, alagad ang bagong tinabas, bakong angay sa daan. Da inin minabugtak nin bagong arak sa daan na anit. Kung iyan gibuhon, ang bagong arak mabusi sa anit. An arak masasayang asin an anit siring man. Bagong arak sa bagong anit. Mayo nin magustong uminom nin bagong arak pagkatapos na makainom nin daan. Ulita masabi siya, mas managom ang daan na arak. Pagatugang marahay na barata kan kakurangan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good afternoon. Question about fasting. Manunungod sa pag-ayuno. So Pariseo nagdulok sa satuyang kagurangnan. Ngata ang mga disipulos ni Juan, asinan sa muyang mga disipulos, nag-aayuno. Ang sa imong mga disipulos yaon sa irinuman, asin karakanan. Let us listen to the response of Jesus. Klinarado niyang marhay sa sainda. Kung ano ang tunay na kahulugan kan pag-ayuno. It's not a mere ritual, but more of an expression of our relationship with God. Kung nag-aayuno ka, bako sanang nagigibo kanin sarong ritual, kundi ini-expressar mo ang sa imong relasyon sa mahal na Diyos. Arong bagakan mga tigigibutang mga gawi nin kabanalan, alimbawa, pagprosesyon, bako sanang ritual. Pagsimba, bako sanang ritual.
pagibonin anuman nakarahayan. Bako sa na ining pakitang tao o ritual, arog kan ginigibo kan mga Pariseyos kay itong panahon, kundi ini mga bagay na mina-ekspresar kan sa tuyang dakulang pagkamuot sa mahal na Diyos. There should be no other motive when we do these things except for the love of God. Pagkamuot sa Diyos. Kaya, pinagtawan niya din emphasis itong kahalagahan kan motibo sa pagibo kan siring nagawi, aron po kan pag-ayuno. Kaya sinabi kan sa tuyang kagurangnan, pag-ayuno bako sa na ining day pagkaon, you skip the meal, kasi baka ang sa imong motive, tanganing mag-diet, dahil nga ako makaon, nin kompleto, sa aldaw na ini, tanganing maging siksik or seksi. O dahil ako makaon, sa aldaw na ini, tanganing maprubaran ko sa ibang tao na mas banal ako kaysa sa inda. Tanganing maipahiling ko na banal ako. Kung kita nag-aayuno, tigsasabi ta sa satuyang kagurangan, dahil tayo ni manunungod sa satuyang relasyon sa iya, Lord, it is as if you are telling God, Lord, I need you more than anything sa sakuyang buhay. Ika ang pinaka-importante sa sakuyang buhay. So, in other words, without love as the motive, fasting is just dieting with religious twist. Yan. Gari pinagayon mo sana may religious twist. Pero it's actually dieting. It's not fasting. It's a mere ritual. It's not an expression of your relationship or love for God. Ikadua, importante sa pag-ibo kaini, so timing, as in so puso. So disposition kan sa tuyang puso. Kaya baga sabi niya, makakapag-ayuno daw ang mga katuod kang nobyo, mantang yaon pa sa nobyo, karasalan dahi ka makaon. Di ba? May handaan dahi ka makaon, tapos sasabi mo sa inyo, nagpa-fast ngaya ako, nagpapakitang tao ka lang. Yeah. Kaya sabi kan kagurangan, importante man so timing. Paghali kang nobyo, sa kasinda, makakapag-ayuno. Pagkatapos kan kasal, saka an sa kuyang mga disipulos mag-aayuno. Ngunyan, yaon mo na sinda sa karakanan, yaon mo na sinda sa irinuman. Bako man gari gurulpihan na irinuman ini. Antig sasabi digdi. Kasi by culture or by tradition, pag nagkakaon po sinda, perming may kaibang arak. In other words, tigsasabi po ka sa tuyang kagurangan, there is a proper season for everything. May panahon na kung sa insinda maayuno, may panahon na kung sa insinda ma-celebrar. And fasting is not a punishment. It is actually a preparation, a way of making room for God in our hearts. Kaya kita nagpa-fast o nag-aayuno, gusto tang tawaring lugar sa satuyang buhay, sa satuyang mga puso, at sa tuya pong kagurangnan. Bako na nagpa-fast kita, tanganing mahiling kan ibang tao. Otherwise, it would be a mere ritual. Pakitang tao lang. Pagbabalat kayo sana. So the key is to fast, mag-ayuno na may kaugmahan, may kapakumbabaan, as in pagiging bukas sa mahal na Diyos. Not with a gloomy face. Bako na may murusdot na pandok. Bako na may righteous or self-righteous face or attitude. Kaya namumutan kong mga tugang, ang tunay na pag-ayuno through fasting is not about food that we give up, but about the space, lugar that we make for God sa satuyang buhay. In other words, there should be a right motive when we do this. And we do it at the right timing and with a right disposition or heart. Because that is the kind of fasting that pleases the Lord. Amen? Sa ngaran ka naman, Aki, kasi the Espiritu Santo. Amen.
pamibika mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod ka Diyos sa mga makakamahan. Ako man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asing kang bilog niyang banal na Kagurang nanan, banal na pagdulot, danay na magtao sa mo, kan nakakaligtas na bendisyon, tanganing an ginigibo sa misteryo, mahaman sa kabagsikan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Sinsa sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mi na Magpasalamat sa kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama Diyos na magakamhan na daing kasagkoran huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi ang sa iyang pagkagadan sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom hinahalat, ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kairiba, kan gabos na santos asin angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos na mga ang langit na sinagot, manokat sa imo, kamurawayan. Masana, masana sa kaitasan, masana, masana sa kaitasan. Paladanan minatigin, sa ngaran kang kagurangnan. Masana, masana sa kaitasan, masana, masana sa kaitasan, masana, masana sa kaitasan. Kagurangnan, di ka naggadan banal, murabo din gabos na kabanalan. Kaya inig mga atang, namimibi kami pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na inudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa girare na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos, na ang sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini, ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatang makagurangnan, ibig nga pamagatan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa kanay ka mahagatang. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imong kagurangnan. Kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero, siring man girumduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat.
asinan gabos na mga gadan. Dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Eraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos. Ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kaibahan si Santa Teresa de Calcutta, nakaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, baging danay natalingkas sa kasalan, asin mandigdas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean na sinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, are paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan asin pagkaburonyog, sosok sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya po niya na ihiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Salakan hawak. Cordero con Diyos na nagpaparang, kan mga kasalanan kakinaman, kahiraki kami. Cordero con Diyos na nagpaparang, kan mga kasalanan kakinaman, kahiraki kami. Cordero con Diyos na nagpaparang, kan mga kasalanan kakinaman, dami kami ni katuninongan. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo. Ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi
an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikapanan kakurangan, ang makakapalo, ang panugang pahanan, na hinihidaw, minsan kuyang dukang puso. Buhay lilingawan sa pagsunod sa nilagawan, magkusuka sa kaluyahan, mautap sa imong kaputan, taman kapos mawalang, taman kapos magpahayag. Ano ron na mahalaga, ika mapasakuya. Ikapalan kakurangan, ang makakahipno. Ikapalan kakurangan, ang makakapano, ang panugang pamana, na hinihidaw, minsan kuyang dukang puso. Minsan kuyang dukang puso. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan tinapay nin langit non na lamesa, nagaarang naparigunon an sa mong mga puso kaining kakano nin pagkamuot, sagkod na magsibot kami sa paglingkod sa ipo sa samong mga kapwa. Uli ki Kristo ano sa mong kagurangnan. Amen. Reminder lang po, tomorrow, Saturday, September 6, ito po so formation kan mga members kan manlain-lain na ministries, lalong-lalo na itong mga invuelto sa commission on worship. Magpuon alauna hanggang alas 3. Digdi po sa tuyang simbahan. So, pakitawan mo po ininin panahon kung nakataungan kitang panahon para sa ibalong na parada, mas kinaguuran. So, mas importante po gayon kitang mga naglilingkod sa simbahan. Bako sa nasitang balos-los ang pagparahirilingon ta. Kundi manunungod sa satuyang ministeryo, tanganing padagos kitang magtalubo sa satuya pong mga tingigibo. Salamat po. See you tomorrow. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sin mahera ko na namaan aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sa tuyang pamibiyon ang Angelus, The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwells among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. And glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Good evening. Good evening too, Father. Mahal na puso ni Jesus, pagkamuot, Diyos Lord. Ang puso mi gibuhaman, Sining sa puso mo. Puso na Diyos Lord. Pusong mahamiso. Kami pagkabanalan o simbahan na bulawan, langit sa kinaban, kaugmahan, kabanalan, simong binangikan. Puso na Diyos Lord, pusong mahamiso, kami pagkabanalan. Salamat po. Thank you too, Father.